M baadiŋ taamalaalu, ali ali hakkiloo tu baake ali la musoolu to, ali ye miŋ tu kooma. I ye a je i la musoo, niŋ i maŋ a horoma, i maŋ a buuɲaa, i maŋ a landi palaasi, i maŋ a mankutu, i baadiŋolu buka a horoma, i buka a buuɲaa, aduŋ i buka a landi palaasi. Ali kana soŋ musoolu la ɲaamoolu ka ali muta. Ali kana soŋ musoolu la hakoolu ka ali muta. I ye a je, niŋ waati waati n ko musoolu ko ali soŋ ali keemaa ɲoolu ye, ali sabari ali kee ɲoolu ye, bari atelu fanaŋ keolu, atelu fanaŋ ɲanta ali la musoolu muta la, ali ɲanta sabari la ali la musoolu la, ɲanta ali la musoolu muta la. Ka kewo batu suuta kiliŋ, a koleyaata baake le. Surtout suuta fula, suuta saba, kari kiliŋ, kari naani, kari luulu, sanji 1, sanji 2, sanji 5, sanji 10. I be kewo batu kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ kayitoo soto. I be siiriŋ, i maŋ a loŋ waati jumaa le mu faŋ kewo bi naa kaŋ to a maŋ kayitoo soto. Hani wo bee i be siiriŋ. Wo kewo Ala ye a harijee a naafuloo la. A ye koridaa loo, a ye a baŋ, a ye i dundi jee. A baadiŋolu ko Ala miŋ ye i daa, i te sii la wo koridaa kono. I be i keemaa kuma la, a fo la i ko haa, i la musoo, niŋ a taata jiibio la, a jiibitoo to, a ye kambaanoo soto jee. Niŋ a taata marsee to, a ye kambaanoo soto jee. Niŋ a taata teŋ, a ye koridomaŋ soto jee. I ka jee noo le i la musoo la, ite fanaŋ, masha Allah, i sonta wo la, i laata wo la. Subhanallah. I ye a loŋ, wo le n ɲanta na diinoo karaŋ na ŋa soobaalu domandiŋ. Parce que moo buka moo tuumi jeenoo la wo ɲaama. Niŋ i ko i ye moo je jeenoo la, ite ɲanta naa la le i ye a tara a be jeenoo la. Doo fanaŋ ye naa a ye a tara, doo fanaŋ naa a ye a tara, fo moo saba miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲoo kumandi. Ŋa ɲiŋ ne loŋ. Bari ite ye moo niŋ moo je doroŋ, i be looriŋ i be kaccaa la doroŋ, i ko haa, a la kambaanoo lemu. Tubaabu duŋ musoolu too kuyaata, i too maŋ diyaa noo. Hani kundiŋ kuubaa, moolu si miŋ ke a ye wati, niŋ ntelu ŋa a ke, a ye ke problème ti. Ali ŋa silaŋ noo Ala ɲaa, m baadiŋ, i buka musoo niyo kuyandi, i fanaŋ niyo ye diyaa. Wo nte wo. Surtout musoo miŋ be siiriŋ, a be i batu kaŋ. A ye a diyaŋ ɲoo niŋ a kuyaŋ ɲoo bee kafu ɲoo ma, i ko i ye wo niyo kuyandi, ite kayiroo soto. A be koleyaa la de. Woto niŋ ali be tubaabu doo, lafita kayiti kuwo le soŋ na ali buloo kono, ali miŋ tu ali kooma, miŋ keta ali la musoolu ti, ali wolu muta kooma. Ali niyoolu seewandi, ali ye hakkiloolu tenkundi. Ali kana soŋ moolu ka kaŋo laa ali la musoo la. I la musoo ye miŋ futuu, i ye a samba naŋ suwo kono, ite le ɲanta ka wo loŋ ka tambi moo bee la. Kana soŋ, kana ɲaadii moo la miŋ be i kuma la ka saataroo ke i la musoo la kuwo to. Ite be ɲaamiŋ tubaabu duŋ, muŋ ite be wo fo, i la musoo niŋ wo bota wo kalama, ite ko a be diyaa la i ye. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye wayi. Tooɲaa buka teeriyaa tiɲaa, niŋ a ye miŋ tiɲaa, a tara tiɲaa tiloo le kaŋ. Ite m baadiŋ, ite ko i be tubaabu duŋ sanji 10 wala sanji 3 wala sanji 2, ite be tubaabu duŋ. I nene maŋ handi wandi musoo jiibee, maŋ a jiibee, maŋ a kayi teŋ. Wo te possible noo la. Allahu alam, Ala doroŋ ne be londiŋ. Woto n ko, ali n kana bula ɲoo la kuwo nooma, Ala ko wala tajassasu, n kana ɲoo kisikisi, n kana bula ɲoo la kuwo nooma. Niŋ i ye musoo futuu, i ye a sindi laa la. Laa ko, a te i jamfaa la. Kaatuŋ musoo doolu be siiriŋ, i maŋ i keeɲoolu jamfaa de. Musoo doolu be siiriŋ, i buka wandi kewo faŋo jiibee. Musoo doolu faŋ buka i ɲaa sikandi.